May oras labot Kapampangan. May I'm fine. May ragulyang bagyang Pampanga River eh. Wala akong makasalikot siyang bundok kalaya kaya akit eh. Makanyan man. Iting kaya katamong kadinalan 75 quiz 175A ne. Nagumpisan ko ne. Imumunan dili. Sikat. Mapaling sikat na ningaldo ano. Teka lugan niya ito ne. Nano yung mas manayo ng Kapampangan. Ing kadwa unawaan. Unawaan teka lugan niya tinyang mas manayo ng Kapampangan yan. Katlo tuwing. Ing tuwing ay, ang balo. Di kayo balo eh. Ingkapat, sunduan. Sunduan mo na yung mama ba ng ba may sopan magdala kayo ng pinyalina. Ano. Ingkalima, balon. Kuka kami danong kining balon kayong gulit bale. Ano. Kanam, tuhog. Tuhog mo na rin yung barbecue bata ng mahugto. Ano. Kapito, dinapo. Dinapo yung tulang kitang tanaman na nakano. At yung taulindili, surut. Yung nga kaya kusurut niya minalbiya kami sini nakano. Sulat yoreng mas manayo ng Kapampangan din nga manong mo rin eh. Kanayo kayong comment, salam ni pangopya. Salam na right. At syempre, pati Kapampangan tamo, di pa nga Kapampangan tamo. Tingkay katanganak, tingkay katanga po. Kapampangan tala. Ito alpang nagalugan. Banting nyo pa yung bigising lang Kapampangan. Dagol lang Kapampangan. Ito sanang ala sarambina. Ikarelang pa ang Kapampangan. Salamat. Pati Kapampangan tamo. Ito Kapampangan tamo eh. Luhid. Tamongan.